Ырӑ ир пултӑр, хаклӑ куракансем. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ир пулсан кӑларӑм. Сирӗнпе пӗрле паян эпир Дмитрий Вериялов тата Лариса Васильева. Сывлӑх сунатпӑр сире. Ырӑ ир пултӑр пурне те. Акӑ пуш уйӑхӗн 28-мӗшӗ те ҫитрӗ. Тунтикун ҫак кун сирӗншӗн ҫав тери ӑшӑ та ҫав тери телейлӗ пултӑр. Ҫӗнӗ ӗҫ эрнине пирӗнпе пӗрле пуҫлама йыхравлатпӑр сире. Ҫапла пултӑр, юлташсем, чӑнах та саламлатпӑр сире пурне те ҫӗнӗ ӗҫ эрни пуҫланнӑ ятпа тата каласа хӑвармалла. Халь урамра ҫуркуннехи ҫанталӑк тесе калаймастӑн, хӗлле ҫавӑн пекех, юлташсем. Анчах та сирӗн ҫурхи лайӑх кӑмӑл пултӑр тесен пирӗнпе пӗрле эпир ҫӗнӗ куна пуҫлама йыхравлатпӑр сире. Эсир маттур пирӗнпе пӗрле ҫӗнӗ куна пуҫлатӑр пулсан, веҫ аванах пулмалла. Сирӗн валли ир пулсан кӑларӑмра яланхи пекех кӑмӑла ҫӗклекен юрӑсем, усӑллӑ рубрикӑсем тата аса илтеретпӗр. Эсир яланхи пекех пирӗнпе пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑн урлӑ ҫыхӑну тытма пултаратӑр. Халӗ вара сирӗн валли Лариса манпа килӗшет пулӗ. Ҫакӑн пек кӑмӑла ҫӗклекен юрӑ лартарах пур. Айта лартар часрах. Хӗвелӗ анчӗ те пытанчӗ, сар уйӑх хӗр пекех вӑтанчӗ. Туссем каҫхи вӑййа тухаҫҫӗ, савӑнсах вӑйӑсем выляҫҫӗ. Туссем каҫхи вӑййа тухаҫҫӗ, савӑнсах вӑйӑсем выляҫҫӗ. Ах тур, ах тур хӗрӗсем, шурӑ хурӑн пеккисем, шуракӑш пек шӑваҫҫӗ, юхан шыв пек юхаҫҫӗ. Ах тур, ах тур каччисем, ҫирӗп юман пеккисем, тапӑртатса ташлаҫҫӗ, улӑпсем пек юрлаҫҫӗ. Кӑвайтран хӗлхемсем вӗҫеҫҫӗ, пӗчӗк хӗвел пекех ҫиҫеҫҫӗ. Тантӑшсем алран ал тытаҫҫӗ, йӑл кулса юрӑсем юрлаҫҫӗ. Тантӑшсем алран ал тытаҫҫӗ, йӑл кулса юрӑсем юрлаҫҫӗ. Ах тур, ах тур хӗрӗсем, шурӑ хурӑн пеккисем, шуракӑш пек шӑваҫҫӗ, юхан шыв пек юхаҫҫӗ. Ах тур, ах тур каччисем, ҫирӗп юман пеккисем, тапӑртатса ташлаҫҫӗ, улӑпсем пек юрлаҫҫӗ. Кария, кумая, икария, кумая, кария, кумая, икария, кумая, кари кума, ика кума тухса кайнӑ пасара. Кари кума, ика кума тухса кайнӑ пасара. Кария, кумая, икария, кумая, кария, кумая, икария, кумая, кари кума, ика кума илсе килчӗ ҫӑпата. Ҫӑпатапа тапӑртатса пит лайӑх-ҫке ташлама. Йӗнерленӗ утсем кӗҫенеҫ, тихисем ирӗкре ӗрееҫ. Ешӗл курӑк ҫинче йӗр юлать, вӑй юрри ӗмӗрех пурӑнать. Ешӗл курӑк ҫинче йӗр юлать, вӑй юрри ӗмӗрех пурӑнать. Ах тур, ах тур хӗрӗсем, шурӑ хурӑн пеккисем, шуракӑш пек шӑваҫҫӗ, юхан шыв пек юхаҫҫӗ. Ах тур, ах тур каччисем, ҫирӗп юман пеккисем, тапӑртатса ташлаҫҫӗ, улӑпсем пек юрлаҫҫӗ. Ҫулӗсем чарӑнми иртеҫҫӗ, вӑй юррисем чуна кӗреҫҫӗ, ӑруран ӑрӑва куҫаҫҫӗ, ӗмӗртен ӗмӗре юлаҫҫӗ, ӑруран ӑрӑва куҫаҫҫӗ, ӗмӗртен ӗмӗре юлаҫҫӗ. Ах тур, ах тур хӗрӗсем, шурӑ хурӑн пеккисем, шуракӑш пек шӑваҫҫӗ, юхан шыв пек юхаҫҫӗ. Ах тур, ах тур каччисем, ҫирӗп юман пеккисем, тапӑртатса ташлаҫҫӗ, улӑпсем пек юрлаҫҫӗ. Тата пирӗн телекуравҫӑсене паянхи паллӑ пулӑмсемпе паллаштарас килет. Паян кӗпе ҫумалли машинӑн ҫуралнӑ кунӗ. Ҫакӑн пек уяв та пур иккен. Ҫук иртмен, анчах та халӗ киле ҫитсессӗн паллӑ тумалла пуль ҫак уява. Тата паян пысӑк улшӑнусен кунӗ. Мӗне пӗлтерет-ха ку ӗнтӗ? Ахаль пурнӑҫра эпир яланах тунтикунтан ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫлатӑп, манӑн пурнӑҫ улшӑнать тетпӗр, спортпа туслашатӑп, кӗнеке вула пуҫлатӑп, тӗрӗс апатланма пуҫлатӑп тетпӗр. Шӑпах ҫакӑн пек калакансене валли ҫакӑн пек уяв кунӗ туса панӑ. Суеҫҫӗсем валли ӗнтӗ ҫакӑн пек уяв. Вӗсем нумайрах вӗсем хӑйсене суйса калаҫҫӗ ҫакӑн пек ҫынсем. Ну, ҫапах та хамӑр пурнӑҫа улӑштарас тесен тӳрех тусем ҫавӑрттармалла мар. Утӑм хыҫҫӑн утӑм тусан та питӗ лайӑх пулать манӑн шутпа. Тата паян пӗтӗм тӗнчере историксен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Вӗсене эпир уяв ячӗпе саламлатпӑр. Саламлатпӑр, паллах. Хӑйсен мӑнелникӗсене паян Тимофей, Михаил, Денис, Алексей, Александр ятлӑ ҫынсем паллӑ тӑваҫҫӗ. Сире те эпир чунтан саламлатпӑр. Саламлатпӑр, чӑнах та юлташсем, сире пурне те. Сире саламласа вара сирӗн кӑмӑлсем тата та аванрах пулччӑр тесе сирӗн валли тепӗр хитре юрӑ лартса парасшӑн эпир, тархасшӑн. Куккаллӑ тултарать те ҫирӗмри пекех вӑр-вар. Кукка пире юратать те пирӗн ман ачар пурнар. Ватлӑх урӑх каспа иртӗ куккасен тӗлне манса. Кӗҫӗ хӗрне унта ҫитӗ, вӑл хурӗ мунча хутса. Кукка патне мунчана, кукка патне хӑнана, сӗтел тулли апатне ай каятпӑр сӑйланма. Ылтӑнран-ши ман кукка, кӗмӗлтен-ши эс капка, ҫур ӗмӗр иртни ятпа саламлатпӑр куккана. Кукка кил-ха калаҫар-ха пурнӑҫ тытӑмӗ ҫинчен, пӗрле ларса шухӑшлар-ха мӗнле пурнасси ҫинчен. Ҫӳҫӳсем самай ҫӑралнӑ вӑхӑт хӑйӗнне тӑвать. Куккайӗ сывӑ пулсассӑн пирӗн пеш лайӑх пулать. Кукка патне мунчана, кукка патне хӑнана, сӗтел тулли апатне ай каятпӑр сӑйланма. Ылтӑнран-ши ман кукка, кӗмӗлтен-ши эс кукка, ҫур ӗмӗр иртнӗ ятпа саламлатпӑр куккана. Давай, давай, всем, всем. Машини ҫине ларать те ачисем патне васкать. Мӑнуксемшӗн тунсӑхланӑ 220-пе пырать. Инке ятлаҫса илет те кукка тутине парать. Хулана вӗҫсе ҫитет те чей ӗҫме кӗрсе тухать. Кукка патне, кукка патне. Сӗтел тулли апатне ай каятпӑр сӑйланма. Ылтӑнран-ши ман кукка, кӗмӗлтен-ши эс кукка, ҫур ӗмӗр иртнӗ ятпа саламлатпӑр куккана. Кукка менелник тӑвать те ыран ӗҫлеме каять. Ывӑлӗпе хӗрӗсемшӗн ырми-канми тӑрӑшать. Мӑнукӗсем ай чупаҫҫӗ кукка тунӑ керменте. Кукаҫи асатте теҫҫӗ, кукка ватӑ мар пӗрте. Кукка патне мунчана, кукка патне хӑнана, сӗтел тулли апатне ай каятпӑр сӑйланма. Ылтӑнран-ши ман кукка, кӗмӗлтен-ши эс кукка, ҫур ӗмӗр иртнӗ ятпа саламлатпӑр куккана. Кукка патне, кукка патне, кукка патне, сӗтел тулли апатне ай каятпӑр сӑйланма. Ылтӑнран-ши ман кукка, кӗмӗлтен-ши эс кукка, ҫур ӗмӗр иртнӗ ятпа саламлатпӑр куккана. Тепӗр хут Петрович, Петрович! Ире лайӑх кӑмӑлпа пуҫласан кунӗ те питӗ лайӑх иртет теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ирхине пирӗн кӑларӑма. курма ларса ҫакӑн пек илемлӗ юрӑсемпе киленме пулать. Юлташсем, эпир сире пирӗнпе ҫыхӑну тытма йыхравлатпӑр. Пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑн сирӗн валли уҫӑ. Сирӗн комментарисене кӗтетпӗр эпир. Каласа хӑвармалла ҫакӑнта пуш уйӑхӗн 27-мӗшӗнче театрсен кунне паллӑ тунӑ. Эпир саламлатпӑр театрта ӗҫлекенсене пурне те професси уявӗ ячӗпе, иртсе кайнӑ уяв ячӗпе. Паян ҫавӑнпа та театрсем пирки калаҫасшӑн эпир сирӗнпе. Пурнӑҫ ҫул театр. Эпир вара унти актерсем тенӗ Уильям Шекспир кашниех тӗрлӗ сӑнар калӑплать. Эсир хӑҫан та пулин артист пулма ӗмӗтленнӗ-и театр е кинотеатр? Ӑҫта ытларах ҫӳретӗр эсир? Сирӗн тӑрӑхра халӑх театрӗсем е театра кӑмӑллакан ушкӑнсем пур-ши? Ҫырса хӑварӑр, комментарисем кӗтетпӗр пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра. Тата театр тесенех сирӗн куҫ умне мӗнле спектакль аса килет? Хӑшӗ сире ытларах чуна пырса тивнӗ? Ҫакӑн пирки те пире ҫырса пӗлтерӗр. Ҫапла, юлташсем, малалла вара сире эпир сывлӑха мӗнлерех ҫирӗплетмелли пирки каласа парасшӑн. Ҫавӑнпа та пурне те тепӗр хут эпир сывлӑх сунатпӑр, ан чирлӗр, пирӗнпе пӗрле пулӑр, сывлӑх пирки каласа паратпӑр тӗплӗнрех. Раҫҫей ӑсчахӗсем кӑшӑллӑ вирус пуҫ мимин ӗҫне пӑснине палӑртнӑ. Вируса ҫаклатнӑ ҫынсем шӑршӑ туймаҫҫӗ, япӑх ҫывӑраҫҫӗ тата вӗсен тӑнӗ пӑтрашӑнать. Ҫакна тӗпчевҫӗсем пуҫ мими хыҫнипе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Вӗсем пуҫ мимине тӗрӗслекен хатӗрпе кӑшӑл вирусӗпе чирлесе ирттернӗ 32 тата халиччен чирлемен 40 ҫынна тӗпченӗ. Вӗсене виҫӗ ҫеккунтра экран ҫине тухакан сӑмахсене ӑсра вулама ыйтнӑ. Ҫак самантра пуҫ мими еплерех ӗҫленине электроэнцефалограммӑпа сӑнанӑ. Ҫапла вара тӗпчеве хутшӑннӑ ҫынсен 80 проценчӗн пуҫ мимийӗсенче нерв тытӑмӗсемпе ҫыхӑннӑ улшӑнусем пулса иртнине курнӑ. Кемерово облаҫӗнче пурӑнакан шкул ачи ватӑсене кулленхи пурнӑҫра пулӑшакан робот шутласа тупассипе ӗҫлет. Вӑл ҫынна тӗрлӗ хатӗре илсе пама, эмел ӗҫме пулӑшмалла. Робота ӗҫлеттерсе ярсан каярах ӑна пысӑк йышпа кӑларма пуҫласшӑн. Томскри наукӑпа тӗпчев институчӗн ӑсчахӗсем ыратнине ирттермелли ҫӗнӗ теовюртин ятлӑ эмел шутласа тупнӑ. Вӑл хӑватлӑрах ыратнине пӗр талӑк ытлалӑха ирттерет. Унсӑр пуҫне нерв, юн тӑвас тытӑмсене, вар-хырӑм ӗҫне пӑсмасть. Препарата чылай ӗҫсен те организм ӑна хӑнӑхмасть. Тӗпчевсене хальлӗхе чӗрчунсем ҫинче ҫеҫ ирттернӗ. Чӗре тӗп органсенчен пӗри пулнине пӗлетпӗр ӗнтӗ, ҫавӑнпа та ӑна упрамалла. Чӗре аптӑратма пуҫласанах тухтӑрсем патне каймалла. Хӑш-пӗр чӗре чирӗсене вӑхӑтра сиплемесен ҫын пурнӑҫран та уйрӑлма пултарать. Унсӑр пуҫне Раҫҫейре чӗре тытӑмӗн хӑш-пӗр чирӗпе аптӑракансене сипленме патшалӑх тӳлевсӗр эмелсемпе тивӗҫтерет. Ӑна камсем илсе тӑма пултарни ҫинчен республикӑри кардиологи диспансерӗн тухтӑрӗ Галина Иванова каласа парать. Раҫҫейри сывлӑх министерстви сентябрӗн 24-мӗшӗнче 21-мӗш ҫулта 936-мӗш хушу тӑрӑх чӗре чирӗпе чирлекен ҫынсене, ҫав шутра миокард инфаркчӗ, АКШ, стентировани тунӑ ҫынсен радиочастотной абляци текен операцисем тунӑ хыҫҫӑн икӗ ҫул хушши тӳлевсӗр эмелсем илме пултараҫҫӗ. Ҫак эмелсене Чӑваш Республикинче пурӑнакан ҫынсен илме юрать. Вӗсен прописка пулмалла, страховой полис пулмалла. Эмел илме хӑйсем пурӑннӑ адрес тӑрӑх тухтӑр патне каймалла. Тухтӑрсем вӗсене кӗтсех тӑраҫҫӗ. Вӗсем больницӑран тухсан васкавлӑ шӑнкӑрав яраҫҫӗ. Чирлекенсене тӳлевсӗр эмелсем илме рецепт ҫырса параҫҫӗ. Ҫак хушӑра 23 тӗрлӗ эмел. Вӗсем хушшинче питӗ хаклӑ эмелсем те пур тесе каласа хӑварасшӑн. Ҫак эмелсене аптекӑсенче параҫҫӗ. Ҫак рубрика сире валли усӑллӑ пуласса шанатпӑр. Чӑнах та сывлӑхлӑ пулӑр тесе калас килет. Ҫурхи ҫанталӑк мӗншӗн тесен ҫав тери ултавлӑ. Ҫакӑнта тата каласа хӑвармалла, манӑн хӑш-пӗр юлташсем калаҫҫӗ, эпир ир пулсан кӑларӑма пӑхма пуҫларӑмӑр та хамӑра сывлӑхлӑрах туйма пуҫларӑмӑр тесе калаҫҫӗ, пӗлместӗп. Тӗрӗс-ши вӑл ҫакӑ вӑл е суйса калаҫҫӗ-ши вӗсем, пӗлместӗп, анчах та ир пулсан кӑларӑмпа пӗрле ҫӗнӗ куна пуҫлани кӑмӑла чӑнах та ҫӗклет, кӑмӑллӑях пулсан. пулсан вара сывлӑхӗ те аван пулмалла ман шутпа. Ой, ман шутпа та ҫавӑн пекех, туссем, хӑвӑра упрӑр. Малалла, хаклӑ куракансем, эпир сире гороскоппа паллаштарасшӑн. Ун хыҫҫӑн вара эпир пӗчӗк тӑхтав туса илетпӗр. Вара малалла сире пирӗн паянхи хӑнапа паллаштаратпӑр. Театр пирки комментарисене малалла та кӗтетпӗр. Сирӗн комментарисене пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра ҫырса та хӑварнӑ-ха унта комментарисем, анчах та вӗсене эпир кӑштӑрсан вуласа паратпӑр. Ҫавӑнпа та юлташсем пирӗнпе пӗрле пулӑр, пирӗнпе пӗрле ҫӗнӗ куна пуҫлӑр. Гороскоппа паллашӑр тархасшӑн. Сурӑхсем эрне ӑнӑҫлӑ пулнине туйса илетӗр. Мӑшӑртан е савнирен илтнӗ хыпар кӑмӑла палӑрмаллах ҫӗклентерӗ. Ӗҫре те йӑлт тикӗс, кун пек лӑпкӑлӑха эсир тахҫантанпа курман. Ҫемьерисене ытларах тимлӗх уйӑрӑр, вӗсем сирӗнсӗр тунсӑхланӑ. Вӑкӑрсем. Ҫак тапхӑрта чи кирлӗ те пӗлтерӗшлӗ ӗҫсене туса пӑрахӑр. Татса паман ыйтусем ӗҫре те, килте те пуҫтарӑнса кайнӑ. Теветкеленме хӑраманнисене ҫӑлтӑрсем укҫа выляса илме май пуррине систереҫҫӗ. Укҫана пулас е пур бизнеса хывни ӑнӑҫлӑ пулать. Йӗкӗрешсем. Паянхи кун шах хытса каймалли хыпарпа пуҫланӗ. Ӑна начар тесе калаймӑн. Анчах вӑл нумайлӑха йӗр хӑварӗ. Ку кунсенче кансарах кӑна ӗҫлемелле. Ытлашши нагрузка кирлӗ мар. Лару-тӑрӑва хакласа малашнехи плансем тумалла. Раксем. Ҫак тапхӑр ҫӗнӗ ӗҫ пуҫлама ӑнӑҫлӑ. Кивӗ ӗҫсене туса пӗтерни чуна ӑшӑтать. Кулянмалли сӑлтав пулмӗ, тӑвансемпе ҫывӑх ҫынсемпе хутшӑнма ҫӑмӑл пулӗ. Эсир каланине вырӑна хурса йышӑнаҫҫӗ. Юратура ҫӗнӗ туйӑмсем хавхалантарӗҫ. Арӑслансем. Мӗн-тӗр ҫыннипе аппаланма питӗ ӑнӑҫлӑ вӑхӑт. Ӗҫ вырӑнне улӑштарасси те ӑнать. Ҫывӑх ҫынсем мӗнпур пуҫарӑва йышӑнса сире пур енлӗ тӗрев парӗҫ, ӗҫре хавхалантарӗҫ. Ӗҫре кӑштах тавлашусем пулма пултараҫҫӗ, анчах ку хӑвӑрт иртсе кайӗ. Хӗрсем, енчен те халиччен пӗччен пулнӑ-тӑк, мӑшӑр тупма питӗ аван вӑхӑт. Паллашу сачӗсенче те лайӑх ҫын тӗлне пулатӑр. Хӑш-пӗри тахҫантанпа сиртен хурав кӗтет. Ҫӑлтӑрсем пысӑк юрату ҫураласса систереҫҫӗ. Ҫемьелисене мӑшӑрӗ ҫутҫанталӑкран хыпар пӗлтерӗ. Пӗрисен ҫемье йышӗ ӳсесси палӑрӗ, теприсен укҫа-тенкӗ лару-тӑрӑвӗ йӗркеленӗ. Тарасасем, ҫӑлтӑрсем сирӗн енче, ҫакна ҫумри ҫынсем те асӑрхӗҫ. Пур енӗпе ӑнмасан та пит вӑй хурса тумалла мар ӗҫсенче ҫитӗнӳ тӑвайратӑр. Ҫемьери хутшӑнусем те ӑмсанмалла лайӑх йӗркеленсе пыраҫҫӗ. Пӗр тавлашу та хирӗҫӳ те пулмӗ. Укҫа-тенкӗ лару-тӑрӑвӗ ҫирӗп пулни те савӑнтарать. Скорпионсем ҫак эрне килпе ҫыхӑннӑ ыйтусене татса пама ӑнӑҫлӑ. Ку енӗпе пӗр чӑрмав та пулмӗ. Ҫавӑнпа паянах тумалли ӗҫе ырана ан хӑварӑр. Эрне варринче ӑнӑҫу кӑшт чакӗ. Ҫавӑнпа ку вӑхӑта плансем ан тӑвӑр. Паян тунсӑхлама пуҫланӑ ҫынпа тӗл пулатӑр. Тӗлпулу ӗҫ енӗпе усӑллӑ пулӗ. Ухӑҫӑсем пур енӗпе те аван кун. Ӗҫ енӗпе плансемпе идейӑсем ҫав тери нумай. Вӗсене хӑюллӑн пурнӑҫлама пултаратӑр. Ӗҫтешсемпе те пуҫлӑх та сирӗн энтузиазмран тӗлӗнсе тӑрӗҫ. Тӑрӑшни харама каймӗ. Ҫак кунсенче илнӗ ӗҫлӗ сӗнӳ малашне тӗлӗнсе каймалла карьера тума пулӑшӗ. Ту качакисем ӑнӑҫлӑ тапхӑр. Ӗҫлӗ тӗлпулусем те, романтикӑллисем те савӑнтараҫҫӗ. Ӗҫре эсир пурне те хӑвӑрӑн дипломатилле пултарулӑхпа тӗлӗнтеретӗр. Паян тахҫантанпа курман ҫынсем килсе кӗме пултараҫҫӗ. Калаҫу темисем пуриншӗн те интереслӗ пулнипе тӗлпулу усӑллӑ иртӗ. Шыв тӑкансем предприниматель ӗҫне пуҫарма ӑнӑҫлӑ. Енчен те эсир тахҫантанпа мӗн-тӗр сутма е туянма шутланӑ пулсан, халӗ шӑпах майлӑ вӑхӑт. Укҫа-тенкӗ лару-тӑрӑвне ҫирӗплетме пулӑшакан ӗҫлӗ сӗнӳ тӑвакансем пулӗҫ. Ҫакӑнпа усӑ курма тӑрӑшӑр. Пулӑсем. Пуҫланӑ ӗҫсем ӑнӑҫлӑ вӗҫленеҫҫӗ. Тавлашусемпе хирӗҫӳсем валли сӑлтав ҫук. Ӑҫта сӑмах каламаллине, ӑҫта шӑп тӑмаллине лайӑх чухлатӑр. Куҫ умри ҫынсене те килӗшӗ. Нумайӑшӗ канаш ыйтма пырӗ. Канмалли куна юратнӑ ҫынпа ирттерӗр. Ҫемьепе ӑҫта та пулин кайса килме те аван вӑхӑт. Хаклӑ куракансем, юлташсем, сире пурне те эпир тепӗр хут ырӑ ир сунатпӑр. Сирӗнпе ҫавӑн пекех ир пулсан кӑларӑм. Эпир Дмитрий Верьялов тата Лариса Васильева. Туссем, эпир паян сирӗнпе театр пирки сӑмах пуҫартӑмӑр. Пирӗн паянхи хӑна та унпа питӗ тачӑ ҫыхӑннӑ. Сире унпа часрах паллаштарас килет. Пирӗн патра хӑнара паян СССР халӑх артисчӗ Борис Алексеев ячӗллӗ Апаш халӑх театрӗн артисчӗ, Апаш шкулӗнче вӗрентӳ енӗпе ӗҫлекен директор ҫумӗ Владислав Петрович Кириллов. Сывлӑх сунатпӑр сире. Сире те сывлӑх сунатӑп. Мӗнлерех-ха сирӗн кӑмӑл-туйӑмсем? Кӑмӑл-туйӑмсем ҫӗкленӳллӗ, питӗ лайӑх. Ирхи салам пурне те. Эсир ҫакӑ яланах ҫакӑн пек ирхине ирех вӑранса тӑратӑр-и е эпир сире паян чӑрмантартӑмӑр-и кӑштах? Кашни кунах мар паллах. Паян каламалла ӗнтӗ ятарласа ҫывӑрман та темелле пуль. Кашни кунах телевиденинче пулаймастӑн. Вот эсир чӑнах та сире ирхи шӑпчӑк тесе калама пулать эсир ирех. Кашни ирех пире савӑнтаратӑр. Эпир эфир хыҫҫӑн каран малалла ҫывӑрма каятпӑр пурпӗр. Тавах сире паян пирӗн пата хӑнана килнӗшӗн. Юлташсем, эсир те пирӗн паянхи хӑнана ыйтусем пама пултаратӑр. Пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑн сирӗн валли уҫӑ. Халӗ апла театр пирки часрах сӑмаха пуҫлар. Эсир ҫак халӑх театрӗнче ӑсталӑха туптама мӗнле пуҫланӑ-ха? Мӗнле сцена ҫинче выляс шухӑш мӗнле аса килнӗ сирӗн? Кун ҫинчен паллах каласа кӑтартатӑп. Анчах та ман чи малтан пур артистсене, театра юратакансене, эп шутлатӑп, пурте театра юратаҫҫӗ, пурне те ӗнер кӑна иртсе кайнӑ театр кунӗ ячӗпе саламлатӑп. Апаш халӑх театр артисчӗсенчен саламлатӑп, вӗсене те чунран саламлатӑп. Интереслӗ пирӗн вӗт-ха ӗнерхи ҫак уяв, театр кунӗ вӑл 60-мӗш пулчӗ. 1962 ҫултан паллӑ тума пуҫланӑ ҫак театр кунне. Эпӗ ӗнтӗ Апаш халӑх театрӗнче 30 ҫул ытла вылятӑп. Вырӑссем калаҫҫӗ, служить тӑвап теҫҫӗ театра. Вот 30 ҫул ытла. 1989 ҫулта килсе, 1990 ҫулта вара пӗрремӗш спектакльте выляса. Питӗ лайӑх астӑватӑп. Вӑл Ухтерке спектакль, а, Ухтерке рольне судра комедире. 1994 ҫулта вара пирӗн театра халӑх театрӗ ятне пачӗҫ. Ҫавӑн пек кашни ҫулах ҫӗнӗ премьерӑсем, ҫӗнӗ спектакльсем лартса аталанса пыратпӑр ҫавӑн пек. Ҫак ӗҫре мӗн хавхалантарса пырать-ха сире? Куракансем хавхалантараҫҫӗ. Тулли зал пулни пирӗн клубра 300 ҫын кӗрет зала пысӑк зал пирӗн клубра, театр залӗ. Ҫавӑнпа та кашни премьерӑрах пирӗн тулли зал куракансем хапӑл туса йышӑнаҫҫӗ. Ҫав хавхалантарать. Паллах, эсир хӑвӑр та пьесӑсем ҫыратӑр, эсир пур енчен те ӑста сӑвӑсем те ҫыратӑр, шӑрҫалатӑр, пьесӑсем те ҫыратӑр. Вот ҫак ӗҫ мӗнле пуҫланнӑ сирӗн? Тавах. Пьесӑсем пирки каласассӑн, пирӗн театр режиссерӗ Ольга Ерилеева ҫак Ҫӗнтерӳ кунӗ 70 ҫул тултарнӑ чухне ӗнтӗ калать, пьесӑсем халӑх театрӗ валли сахалтарах, тупма йывӑртарах. Ҫырса пӑхмастӑр-и тет. Ҫавӑн пек эп шутласа пӑхрӑм, ҫӳрерӗм-ҫӳрерӗм те вара ҫыртӑм. Вӑл пулчӗ пирӗн ҫулсем иртсен кунсем юлсан ятлӑ. Вӑл ҫак аслӑ вӑрҫӑ темипе те, хальхи вӑхӑтсемпе те ҫавӑн пек пӗрлештерсе ҫырнӑ пьеса пулчӗ. Сцена ҫине тухрӗ. Халӑх питӗ лайӑх йышӑнчӗ ҫак спектакле. Вӑл спектакльпе эпир вара 20 яхӑн та тухса ҫӳрерӗмӗр. Хамӑр районта кӑна мар, ытти районсенче, республикӑри конкурсра та хутшӑнтӑмӑр, нумай ҫӳрерӗмӗр. Тата тепӗр пьеса сирӗн «Трофейлӑ таврӑну». Тепӗр 5 ҫул иртсессӗн хайхискер 75 ҫул Ҫӗнтерӳ кунӗ ячӗпе эпӗ тепӗр. 5 ҫулта пӗрре ҫыратӑр эсир. Ҫавӑн пек пулчӗ ун чухне. Трофейлӑ таврӑну. Ку та тема вӑрҫӑ темипе ҫырнӑ пьеса. Эпир ӑна 2020 ҫулта лартрӑмӑр. Республикӑри. Конкурсра Ҫӗнтерӳ ахрӑмӗ конкурсра эпир ҫак конкурсӑн гран-прине ҫӗнсе илме тивӗҫрӗмӗр. Тата тӗрлӗ чылай номинацире те эсир ҫӗнтерӳҫӗсем пулнӑ. Пирӗн унта режиссер та, художник та, тата чи лайӑх хӗрарӑм рольне вылякан, арҫын рольне вылякансем те пирӗн театрти артистсемех пулчӗҫ. Айтӑр-ха апла часрах пирӗн телекуравҫӑсене ҫак трофейлӑ таврӑну спектакльти кӗске сыпӑка кӑтартар. Хаваспах. Атя-ха сӗтел хатӗрлер апла пулсассӑн. Эс урай ҫул капма кунӗнче. Акӑ ӗнтӗ тахҫанах килме ӗмӗтленнӗ киле ҫитрӗм. Тӑван урам. Сана палласа илме те ҫук. Тӑван кил. Мӗн? Кӗтмен тейӗн. Атте! Ывӑлӑм! Ывӑлӑм! Тимуш! Нюрка! Чунӑмҫӑм! Ывӑлӑм! Нюрка! Эпӗ, эпӗ таврӑнтӑм! Сывӑ та чӗп-чӗрӗ, пушалӑпӑ мар, трофейсемпе. Салтак ҫӗнтерӳҫӗ сӗтел патне пыма ирӗк парӑр-ха. Тархасшӑн, тархасшӑн. Халех, халех сакалатса пар-ха кунталла. Часах. Кун пек трофейсене эсир ӗмӗрне те курман. Берлинран илсе килтӗм. Трофейсем хушшинче мӗнле япаласем пулнине пӗлес килсен сирӗн, хаклӑ куракансем, ҫак спектакле кайса пӑхмаллах ҫапла. Ҫапла. Тата эпир ҫак кӗске кӑна сыпӑкра куратпӑр питӗ нумай декораци. Эсир вӗсен тумсем те, эсир вӗсене хӑвӑрах ӑсталатӑр-и? Мӗнле тупатӑр-ха? Ҫапла. Пирӗн театрӑн хӑйӗн художникӗ пур. Кашни спектакль валли эпир декорацине улӑштарса пыратпӑр. Ҫӗнӗлле ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр юлашки вӑхӑтсенче. Ӗлӗк пысӑк декорацисем тунӑ пулсассӑн вӗсене ылмаштарма та йывӑрччӗ ҫак антрактсем вӑхӑтӗнче. Халӗ эпир вара хӑш-пӗр чухне символсемпе ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. Пӗр ҫӗртрен тепӗр ҫӗрте куҫса декорацине ылмаштармасӑр кӑшт ылмаштаратпӑр та пӗр япалана пач урӑхла пулса тӑрать. Ҫавӑн пек ӗҫлетпӗр. Владимир Борисов художник пирӗн ӗнтӗ тахҫантанпах пирӗн театрта ӗҫлет. Ҫавӑн пек костюмсене шыратпӑр, тупатпӑр, килтен илсе килетпӗр, хӑш чухне ҫӗлетпӗр. Ҫавӑн пек. Владислав Петрович, акӑ пире куракансем те комментарисем ҫыраҫҫӗ. Паян вӗсенчен те эпир театр пирки, халӑх театрсем пирки ыйтрӑмӑр. Ҫавӑнпа та вӗсен комментарисене сире те кӑсӑклӑ пулӗ итлеме. Акӑ Петр Родионов ҫырса хӑварнӑ. Салам, Лариса та Дмитрий тет. Салам сире Аслӑ Ҫӗрпӳел тӑрӑхӗнчен. Пирӗн енче театр курма тата выляма юратакансем чылай. Кашни ҫулах ялти клубра, шкулта тата ача садӗнче премьера курса савӑнатпӑр. Мордвинов ячӗпе иртекен тата Мельпомене асамлӑхӗ конкурсне лауреачӗсем пулса тӑчӗҫ. Театр енӗпе тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Маттурсем, манӑн мӑшӑр Родионова Алена ялти клубри театр кружокне ертсе пырать. Ача садӗнче те пӗчӗк ачасене театр юратма вӗрентет тесе ҫырса хӑварнӑ. Мӗнле маттур эсир? Эсир пурте мӗнле маттур ача садӗнченех юратма вӗрентеҫҫӗ театра? Пирӗн телекуравҫӑсем ҫав тери хастар. Тепӗр комментари часрах вулас килет. Алина Николаева сӑвӑ шӑрҫаласа хӑварнӑ. Салам, Лариса тата Дима. Сире пӑхатӑп, питӗ тимлӗ. Кашнийӗ пурнӑҫра артист. Е оператор, сценарист. Эп саламлатӑп уявпа, ӑсталӑх эп сӑнап чунтан. Ӗнерхи кун ячӗпеле хӗрӳ салам тен чипеле. Артистка эпӗ ачаран. Кашни кун сцена пулнӑран. Маттур театр ушкӑнне, Апаш енчи артистсене, юратнӑ хам ентешсене эп саламлатӑп чӗререн, тесе питӗ хитре ҫырса хӑварнӑ Нина Николаева. Ҫапла, Владислав Петрович, пире куракансем пиле пултаруллӑ ҫынсем ҫак ирхине ирех вӑранса тӑрса сӑвӑ вуласа параҫҫӗ. Владислав Петрович, сиртен те эпир мӗнле те пулин сӑвӑ кӗтетпӗр паян. Вӑхӑт паратпӑр сире шутлама. Тепӗр комментарий ак Оксана Васильева ҫырса хӑварнӑ. Салам сире пурне те, тет Лариса Дмитрий хаклӑ куракансем. Ҫак пурнӑҫра пиртен кашни хӑй рольне вылять темелле. Вӑл еплерех роль вылясси режиссер пайласа панинчен килмест, паллах, эпир ӑна хамӑр суйлатпӑр. Ҫапла мар-и? Манӑн театра ҫӳреме, мана театра ҫӳреме питӗ килӗшет. Сӑмахран, таврара халӑх театрӗсем пулманран час-часах Шупашкарти драма театрӗнче е вырӑссен драма театрне ҫӳретпӗр. Сцена ҫинчи декораци, артистсен чаплӑ ҫи-пуҫӗ, кашниех хӑйне евӗрлӗ вӑйлӑ выляма пултарни пӗтӗмпех тыткӑнлать мана. Вӗсем ҫине пӑхсан хам та ак кӗҫ-вӗҫ сиксе тухса выляма хатӗр пек туятарать. Хавхалантараҫҫӗ артистсем, чаплӑ выляни чуна хумхантарса пӗр йӗртеҫҫӗ, ҫавӑнтах савӑнтараҫҫӗ те. Пурӑнтӑрах театр сывӑ та хастар пулччӑр унӑн артисчӗсем, пирӗн вара тӑтӑшах спектакльсене ҫӳресчӗ, чунпа каннисӗр пуҫне эпир унта хамӑр пурнӑҫӑн пӗлтерӗшне, пахалӑхне туптаватпӑр тата унӑн тӳнтерӗсем витӗр хамӑра куратпӑр-ҫке тесе ҫырса хӑварнӑ Оксана. Тавах сире ҫак пек туллин хуравланӑшӑн чӑнах та килӗшетӗп эпӗ сирӗнпе. Владислав Петрович ҫак комментарине вуланӑ хыҫҫӑн ман ҫакӑн пек ыйту парас килчӗ сире акӑ. Оксана ҫырса хӑварчӗ вӑл, театрта артистсем култараҫҫӗ те, ерттереҫҫӗ те. Сире хӑвӑра мӗнлерех рольсем выляма нумайрах килӗшет? Ертекеннисем е ҫынсене култараканнисем? Комедиллӗ е драмӑллӑ рольсем нумайрах? Интереслӗ ыйту. Эпир театрта тӗрлӗ спектакльсем лартма тӑрӑшатпӑр. А кӑҫал драма вылярӑмӑр пулсассӑн, тепӗр ҫул вара комеди. Кӑҫал, сӑмахран, пирӗн комеди. Альбина Сухан ҫырнӑ пьесӑпа Ашкӑнчӑк инкесем лартса халь ялсем тӑрӑх ҫӳретпӗр. Пирӗн пур артиста, ҫавӑн пек калать, комеди выляма йывӑртарах теҫҫӗ. Темшӗн ҫапла. Ҫынна култарма йывӑр. Култарма йывӑр. Тен, пурнӑҫӗ пирӗн ытлашши халь кулӑшлах мар та, анчах та кирлӗ комедисем. Халӑх питӗ комеди кӗтет. Савӑнаҫҫӗ комедире. Кулма пӗлеҫҫӗ. Пӗтӗм пирӗн хамӑр мӗн калас тенине лайӑх йышӑнаҫҫӗ. Малтанхи пирӗн куракансем те пирӗнпе пӗрле ӳссе пыраҫҫӗ. Каятпӑр та ҫӳретпӗр гастрольте. Тӗрлӗрен ҫӗрте тӗрлӗ куракан. Хӑш-пӗр ҫӗртре вара вылятӑн та вылянӑ чухнех илтме тивет комментарисем парса лараҫҫӗ. Пур пеккисем хӑш-пӗр куракансем. А пирӗн пек мар. Шӑпӑрт. Тимлӗ. А, кулмалли чухне пӗтӗм залӗпе кулаҫҫӗ. Чунпа йышӑнаҫҫӗ. Ман калас килет тата пирӗн ҫак халӑх театрӗсем пирӗн республикӑра аталансах пыраҫҫӗ. Малтан шучӗ те вӗсен сахалтарахчӗ, халь шайӗ те ӳссех пырать. Ман питӗ тав сӑмахӗсем калас килет ҫак пирӗнпе ӗҫлекен специалистсене, республикӑра театр, халӑх театрӗсемпе ӗҫлекен методиста Григорьев Владимир Николаевича чи малтан. Вӑл ҫав тери тӑрӑшать пирӗн республикӑри халӑх театрӗсемшӗн. Кайран Геннадий Васильевич Кириллов, вӑл пукане театрӗнче вӑй хурать. Ҫавӑн пекех Анна Николаевна Кутузова пирӗн кашни премьерӑна килме тӑрӑшать. Пире ҫын пек сӗнӳсем парса хӑварать, хавхалантарса тӑраҫҫӗ. Чи малтан пирӗн пата театра килме пуҫланчӗ Ефим Никитин. Эпир ун пьесисене лартма пуҫланӑччӗ. Чун илли унта, пурӑнма пӗлмелле. Вара вӑл пирӗн пата килетчӗ, кӗске хӑйӗн интермедисене кӑтартатчӗ. Кайран вара спектакль хыҫҫӑн тухать иккӗшӗнче чӗмек кӑларӗ пуль. Ах, тет, артистсем, мӗнле маттурсем. Сӑмаххисене пӗлеҫҫӗ тата, тет. Вот хавхалантаратчӗ питӗ. Халь те пире ҫакӑн пек специалистсем пире вӗрентсе пыни вӑл питӗ кирлӗ япала тесе шутлатӑп. Савӑнтарать те, пулӑшать те. Пулӑшать. Тата асӑнса хӑвартӑмӑр, эсир сӑвӑҫсен сӑмах вӑйӗпе те усӑ куратӑр, питӗ илемлӗ сӑвӑсем шӑрҫалатӑр. Пире ҫак сӑвӑ йӗркисемпе паллаштаратӑр-и? Сӑвӑна, сӑвӑсем ҫырма пуҫлани нумаях мар. Эп ӗнтӗ кӑҫал мартӑн 21-мӗшӗнче икӗ ҫул пулчӗ. Ҫак поэзи кунӗнче... Иртсе кайнӑ уяв ячӗпе аппаланман Ну, чи малтан ман паянхи тӗлпулупа усӑ курса ҫак сӑвӑ йӗркисене вуласа хӑварас килет. Ҫӗр ҫинче эпир пӗр хут ҫӗр хут пӗр хут килетпӗр, ырӑпа телей кӗтетпӗр, юрату ялан шыратпӑр, хӑш чух ӑна ӑнланмастпӑр. Юрату вӑл таса ҫӑлкуҫ, кашни кунах унтан эс ӗҫ, ҫак сӑвап нихҫан ан пӗттӗр, ҫав ҫӑлкуҫ нихҫан ан типтӗр, куҫу ҫиҫтӗр савса ялан. Юратсан эс пулан пуян, телей тупан, ырлӑх куран, юратма ҫеҫ ан пул ял наян. Юрат паян, юрат ыран, юрат эс чунупа ялан, ҫулла юрат, хӗлле юрат, ҫуркуннепеле кӗркунне, ирпе юрат, каҫпа юрат, сан юрату чӑн-чӑн парне. Пӑлхантӑм пулмалла. Чуна питӗ лайӑх вуларӑр, чуна пырса тивмелле. Тата асӑнса хӑварас килет, пӗтӗм чӑвашсен пиллӗкмӗш Асам кинофестивальте Апаш халӑх театрӗ тата Николай Семенов ӳкернӗ Пӗр тенкӗ фильм чи лайӑх кӗске метражлӑ фильм номинацире ҫӗнтерӳҫӗ пулнӑ. Эсир ҫак фильмра тӗп рольте вылятӑр. Вот театр ӑсталӑхне танлаштарсан вылявне тата кинори вылява танлаштарсан хӑшӗ йывӑртарах? Чӑнах та ку пире валли ҫӗнӗ ӗҫ пулчӗ кино ӳкересси. Кӗске метражлӑ пулсассӑн та эпир туйса илтӗмӗр, мӗн вӑл театр, мӗн вӑл кино. Сценарине те хамах ҫыртӑм, пӗр тенкӗ ятлӑ. Е пурнӑҫ хакӗ терӗмӗр эпир ӑна. Мӗнле каламалла, кӑшт пур улшӑнусем, уйрӑмлӑх, уйрӑмлӑхсем. Кунта ведь-ха кино ӳкернӗ чухне дубльсем тума юрать. Кунта кун пек пулмарӗ пулсассӑн тепӗр хутчен ӳкерсе ҫӗнетме пулать. А спектакльте ун пек мар. Ак тухнӑ сцена ҫинче. Спектакльте тӳрӗ эфир. Тӳрӗ эфир. Эпир чарса куракансене час ун пек мар-ха. Час тепринче тухатӑп тесе калаймастӑн. А кино ӳкересси питӗ интереслӗ пулчӗ пирӗншӗн. Вот Николай Семенова питӗ пысӑк тав пире ҫак ӗҫе явӑҫтарнӑшӑн. Пире куракансене каласа хӑвармалла, ҫак кӗске метрлӑ кинона юлташсем эсир ыран пирӗн телевиденинче пӑхма пултаратӑр. Пирӗн сире савӑнтарас килет. Ыран пуш уйӑхӗн 29-мӗшӗнче Наци телекуравӗн эфирӗнче 19 сехет те 30 минутра эсир ҫак кинопа паллашма пултаратӑр. Тата пирӗн телекуравҫӑсем, паллах ӗнтӗ, ӑна хак пама та пултарӗҫ. Питӗ савӑнӑҫлӑ хыпар. Владислав Петрович, мӗнле шутлатӑр эсир ҫитес вӑхӑтра е кӑшт тата вӑхӑт иртсен халӑх театрӗсемпе пӗр танах тата халӑх кинотеатрӗсем уҫӑлма пултараҫҫӗ-и? Халӑх кинотеатрӗ пирки пӗлместӗп, анчах та чӑваш кинон аталанса пымаллах тесе шутлатӑп. Эпир тунсӑхласа ҫитрӗмӗр чӑваш фильмӗсемшӗн. Вырӑсларан куҫарнӑ фильмсем пур, анчах та ку сахал. Хамӑр артистсем, хамӑр режиссерсем, хамӑр сценаристсем хатӗрленӗ кинофильмсем нумайрах пулсассӑн мӗнле чаплӑ пулмалла. Пур вӗт-ха казах фильм, ытти халӑхсен фильмӗсен, чӑваш фильмӗн аталанмалла. Шанса тӑратпӑр ҫакна, ман шутпа, веҫех лайӑх пулмалла. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр, чӑнах та. Владислав Петрович, пире куракансене тата паллакан ҫынсене мӗн сунса хӑвараттӑр-ши эсир? Мӗн сунас килет вӗсене сирӗн? Чи малтан ман сывлӑх сунас килет. Пурне те. Театр куракансене, театра тӑвакансене, пур халӑхӑмӑра, чӑваш халӑхне, пур халӑхӑмӑра сывлӑх пулсассӑн пирӗн телей те пулать, ӗҫ те ӑнса пырать, сывлӑх, кӑмӑлӑх. Тата ӗҫтешсене саламлатӑп тесе каласа хӑварӑр ӗнтӗ Владислав Петрович. Ӗҫтешсене ӗнтӗ паҫӑр та саламларӑм. Тепӗр хут. Тепӗр хутчен. Чи малтан вӗсене саламлатӑп. Малалла та малалла тапӑнмалла, ӑнӑҫусем туса пымалла пултӑр. Пурне те пысӑк тав пӗрле вылякансене, пӗр-пӗрне ӑнланса вылянӑшӑн. Сире тав, мана паян чӗннӗшӗн. Эп сире ак хам алӑпа пуҫтарнӑ кипречене парса хӑварасшӑн. Эпӗ ҫак Иван-чая питӗ юрататӑп пуҫтарма, ферментаци туса, питӗ лайӑх чей. Вот. Ой, савӑнсах йышӑнатпӑр. Пысӑк тав сире. Ҫӗрши вара. Кӑна, кӑна халӗ вара эфир хыҫҫӑн пӗрле кайса ӗҫетпӗр ҫак чее. Тавах сире пирӗн пата паян хӑнана килнӗшӗн, сире те эпир, сирӗн театра, сирӗн ӗҫтешсене пурне те эпир тепӗр хут саламлатпӑр тата ӑнӑҫусем малалла та сунатпӑр. Чӑнах та ҫакӑн пек малалла та сире куракансене, сирӗн зрительсене савӑнтарсах тӑрӑр ҫӗнӗ постановкӑсемпе тата Вӑй-хал нумайтарах сире ҫакӑн пек малалла та ӗҫлеме, кино пирки те калаҫрӑмӑр, ҫакӑн пек тата нумайрах киносем ӳкерме тепӗр хут каласа хӑвармалла пире куракансене ыран каҫхине ҫиччӗ иртсе вӑтӑр минутра эпир калаҫнӑ фильма курма пултаратӑр эсир пирӗн телевиденинче. Хаклӑ Тавтапуҫ, Дима, Лариса. Хаклӑ телекуравҫӑсем, аса илтеретпӗр, пирӗн патра паян хӑнара СССР халӑх артисчӗ Борис Алексеев ячӗллӗ Апаш халӑх театрӗн артисчӗ, Апаш шкулӗнче вӗрентӳ енӗпе ӗҫлекен директор ҫумӗ Владислав Петрович Кириллов пулчӗ. Пысӑк тав сире. Сире тав. Юлташсем, пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать, ир пулсан кӑларӑм вӗҫленет. Чӑнах та сире пурне те эпир тепӗр хут сывлӑх сунатпӑр, ӑнӑҫу сунатпӑр. Паянхи кун лайӑх иртсе кайтӑр. Сирӗнпе пӗрле эпир пултӑмӑр, Лариса Васильева тата Дмитрий Вереялов. Эфирта тепри тӗл пуличчен сывлӑхпа ҫӳрӗр, чипер юлӑр. Турра кӗл тунӑ пек кӗл турӑм, Хам ӑшӑмра тытса чарсам тесе, Теме пула каяс тесе шут тытрӑм. Ан кай савни теессине кӗтсе, Ан кай савни теессине кӗтсе. Мӗне пула-ши ҫаврӑнса эп утрӑм, Ан кай тесе чӗнессине шанса. Пӗлсе тӑрсах хам ирӗкпе хур куртӑм, Иккӗленӳ чури пулса тӑрса. Мӗне пула-ши ҫаврӑнса эп утрӑм, Ан кай тесе чӗнессине шанса. Пӗлсе тӑрсах хам ирӗкпе хур куртӑм, Иккӗленӳ чури пулса тӑрса. Мана эс юратман пек туйрӑм, Пӗр утӑм та тумарӑн ман хыҫран. Кая юлса ӑнлантӑм-ҫке, мӗн турӑм, Ытла ыр ыйтмаҫҫӗ ырӑран, Ытла ыр ыйтмаҫҫӗ ырӑран. Мӗне пула-ши ҫаврӑнса эп утрӑм, Ан кай тесе чӗнессине шанса. Пӗлсе тӑрсах хам ирӗкпе хур куртӑм, Иккӗленӳ чури пулса тӑрса. Мӗне пула-ши ҫаврӑнса эп утрӑм, Ан кай тесе чӗнессине шанса. Пӗлсе тӑрсах хам ирӗкпе хур куртӑм, Иккӗленӳ чури пулса тӑрса. Ун чух сан туйӑмна шанмасӑр Хам ирӗк пек ҫухатрӑм-ҫке сана. Пӗр кун иртмест сана халь асӑнмасӑр. Каҫар, каҫар, манман пулсан мана. Каҫар, каҫар, манман пулсан мана. Мӗне пула-ши ҫаврӑнса эп утрӑм, Ан кай тесе чӗнессине шанса. Пӗлсе тӑрсах хам ирӗкпе хур куртӑм, Иккӗленӳ чури пулса тӑрса. Мӗне пула-ши ҫаврӑнса эп утрӑм, Ан кай тесе чӗнессине шанса. Пӗлсе тӑрсах хам ирӗкпе хур куртӑм, Иккӗленӳ чури пулса тӑрса. Пӗлсе тӑрсах хам ирӗкпе хур куртӑм, Иккӗленӳ чури пулса тӑрса.